In times of sudden and serious illness or injury, where a patient requires immediate and quick assistance on site to be evacuated by road or air, that response is MAZIM EMS. MAZIM Emergency Medical Service EMS is a quick emergency response service equipped with all necessary life support equipment, with certified emergency medical technicians and nurses, providing on-site medical aid en route to the required hospital. MAZIM EMS is MAZIM members' quick response to medical assistance in times of emergency. By calling toll-free 899 on Airtel and TNM or 0888-189-068 or 0888-189-069 in the northern region, 0888-189-072 or 0888-189-070 in the central region, and 0888-189-074 or 0888-189-075 in the southern region. Whether or not you are a MAZIM registered member, contact MAZIM EMS 24/7, the fast, reliable emergency medical aid assistance. For more information, email infodesk@mazim.mw or visit www.mazim.mw. Hey, why? Let's on you with this. What Uzindilemekeza. Ungona kuti wena kundiziwa. Ndikulemekeza ngati tani ndifuna kuti ukutani pano ndi pakombatu. Ningakhe uzungulira mutu ngopezeka nyumba wa mutu. Ukanati kuzungulira mutu wamakhala kuno. Wachokera pati. Uzinira kuti mmakhala kuno. Wachokera pati. Wachokera pati wewe. Ndio kana fukusa tantu akulu. Tona mazukuta apa, umatukira mazimene mudiwe. Osati ndikukufuta kuti mazi umatukira mudiwe. Ndimachita kulawira mama wewe mazimene mudiwe ndida. Ndachoka umukuya papa kumasukusula opanda amantha osende anthu osewa iwe ndiwe ndani. Okay, utasuda Iwe ndiwe ndani kodi kwani. Ukati iwe ndiwe ndani pano pa kompaini yetu. Pani kuuzi. Zambira patisi. Ndikuuze, kana sana kuuza anthu ako iwe michimene chita yule mazi mundicha. Penga misalaja. Ina ndite bambo bako no. Mabwanda. Uzindemekeza. Ukona ngati zocheza? Iwe yotani? Rose, chimene mafuna kwa ine vijana. Iwe zuno usikapeze kuno undibwerera kumandilotesa zoipa. Ngani yake ndege? Ukona ngati kuseka. Ukona ngati kuseka. Iwe usakandilotesa kumakathamanga ndi chikwanje. Kuti unditeme. Chimene kumafuna kwa ineyo ndichani. Asazane mukumakhuta kwambiri Kukhuta kwa jani? Izimanga likulota kukhuta. Oho, ndezifuna ndikuzi. Uzibangaru zako za ndi Burundi wako. Walipesa asati ineya. Imeso ndeji. Yomwe. Imeso ndeji. Wakundika kaya kutani umeona ngati papa basi iwe walemera iwe usana lemera. Kodi mwabwera ndiri. Yachi uning volume. Anaimba kale oyimba. Kuti mwakwatira ndothawa nkhondo. Kupupuluma. Ndiwo fandi kwa ndiwe. Ndiyo fandi kuze. Walipesa. Umeona ngati kuseka. Ndendo funa kuze. Iwe dress. Yes. Chani. 1000. Yes. 1000. Nditakutenga sochina hapa. How old are you? Iwe. Yes, ndatenga kumeni. 1000. How old are you? 1000. You offer me such charge wewe. 1000. Mama zindu pamene dozi ngati sokoneza. Iwe. Yes. Okay. Ndikupeza koko. Iwe tufandi kuzi. Walipesa. Ngati umazitengera zina zakita ineso tuli maendera mpira wafa mpira wakaidi. Upanya mpira kumenya mwiro. Ndeni fandi kuzo chikwanje imene unandilotesa chija. Ndene lero kumana nacho. I'm coming ndikubwera. Walipesa ndikubwera. Tapita katenge kwa sasa fika mpaka nako. Siga bueno. ¿Vais a ver esa? Vaya, agone kapuro. Oh. Chabwira. Je, iweyo.
usachoke. Wanimve? Udikire komo pano. Udikire pomwe pano. Usachoke. Ulendo ina address hiyo sindikuifuna imene ya. Tikamapita tikapitire town tikangene sawa inake yabwino. Apapoti unali kuyamba simunaziwe vuto palibe. Ali tonse zindinu. Iya msadandauli. Ase. Usachokepo uonekera kake. Koma nikangomba zoti wachoka. Sitigwirizana. Ya ndiwampa ndoro. Zikuveka? Undipesa. Oh, unipelekeza. Okay, wewe usachoke? Ndiwampa. Oh, kinabwino. Inde. Akoko buwa sumana ngene gogo. Yaba. Wewe yena ega basi. Pepi nawe. Ai, sasa gaya nawe. Sasa tisuba ndio ba. Kasora bwa. Ndaswera kangu sawa. Kasora bwino. Nzibo. Ukufuna mutsigure shani. Nafuna mutsigure shani. Sindifuna chagula. Ai akazana ali. Akase wanka? Alozi. So akasi wange atano. Wabwera tumugrosari. Wabwera mu nyumba yaba. Besa wabwera mu grocery. Ni mafuna yo. Ya wafuna yakasi yanga bwanji. Oh. Paliza mwene ninagambira na. Ino tatikira nikaye. Kotere ku hii kani uchuluka kwambiri. Korore kuswene sinafuna musiku wala pano nesikuyona ani ya. Turuka usipita. Nipase faranga ndikupasa shimene ufuna ukura chonisha. Ndimanena kuti. Iwe solo wabwera pa grocery ya papa kazi yanga sanga peseke ya pa business yanga. Wajiva ise. Kati ufuna kazi yanga upite kunyumba. Kuseri kapita kupita kupanda kuote. Taturuka tatibi. Inacho nabuza iwe taturuka usipita. Kodi niwe ufuna ndijana. Nikuti taturuka usipita. Chinimafa ndijani kungo. Tinafato kale kuti mu grocery muno mu makarasi kwana kwambiri ne yakasi. Munango solo ya nkondo. Kodi iwe nikuti usipita ndapanga koto. Umaiziwa koto iwe. Ile yoma yanga ndio yakafika koto. Fusa zaka za nundu. Inafusa zaka za nundu. Kala nyoko huyu nipanga iweyo. Tazia turuka. Nani yango turuka. Kodi iwe nikuti turuka nifanye. Eke nifanye. Uko solo ya moyo. Nipa nyumba panga tu basi. Kodi ne mabwera kuti. Uko solo ya moyo. Tapila no. Stupid. Mafika poni zroera kwa. Kaya nakukomora. Kaya nakutani. Nyamuka usipita. Usa nipo tu uganichurukisa kwambiri kunika iwe uniakula kula. Ndikule taini ndio. Sama bora panyuma panga uzani seweresa ya. Hizi ni mapanga ndeka ni faranga yanga hizi. Nachoka nazo butari zimene hizi. Na kama kwa kala ya baba ukafere kwani? Ukafere kwani? Stupid. Manisoro ila kwambia. Na vakale jubwana zimene mukupanga panoba nakuva nikale. Kuteregu simene so. Afu mwani chikola bwana. Iweyo so bwachi. Iweyo bwa. Wodi mafaranga. Iweyo ne ubwerere koko. Kotere kusa iweyo ubwerere. Iwe tunani yakula kale chipongwe kwani kuti. Nabura kumene kutaka kuzamu tenga rosi, unani nakuti kota wako yo, niko za kumutema. Unafuna kuti tamakiza niji kwanje, ubwerere sakone sapo. Nikakarwa nyumba mu nikatusa kwanje nene kuteme iwe. Anduza tu. Iwe tunani nakuti ubwerere. Bwerera. Otilepele kumwalero. Ukuti chani. Mwarusa. Umachani. Bwerera. Nisakone pa nyumba panga. Bwerera nisakone pa nyumba yanga ise kwa. Azanga mkwagula. Komando tumara uyambiri mbiri ino yamuma nisukusa kwa mbiri ne wafaise. Pare yanga bwerera. Paranga. Bwerera pare yanga kuti bwanja ise. Ndikakulisa kuti muzi muno ukukula ndiwo. Ngoti wewe unaipanga chipongo kani ukasi ndiko kuti nani sakukula kula sapo. Suma chatu ndi madwala munthu ndi. Ndi madwala. Munthu anga suma enda bwino ile simena sosene kufana nawe. Ndisiya abantu kundikula. Koma ndinkhani ina soti yako ina. Kani yosi chani. Ukandikula papa. Ya? Sinazima chiti kodi nuzoti pamuzi papa na soko nekera mukuziba. Soko nekera sha. Tatura kaya bobo ni yakure kani. Kani simene yo. Ipo kwendera mu wa muzi. Lemusatikuza. Katoro kake so kumanga kangono ngona zimetoro ya sapo iwe YouTube jo sajo kama ngetoro ngono katore ogwa. Ndimanga okulu tisana mvana. Mukandifunana kuti mufuna yambiri mbili. Ndakara ni hapa mkuti shani. Mkuti shani. Ya, uje. Kantini mapita tu. Kupita kwake kunene. Kuta. Uje ni mkazi wanu. Uyu uje. Rose. Munazampa semoni tenga flozi. Tachoka hapa. Muntu kungoti alozi zatenga girisali. Iwe kutena soda. Kutena soda. Kungoti muntu angondusa papa. Zatenge mafuta opiki. Iwe ukufuna soda nani? Iniyo chabwino mmene mmachoka.
ije ni grocery nali kyo ai unena tisole 40 pamene nikachoka ya leo grocery nali kyo unena siyama tumakatondo tambira ndo anasa kupanga stock taking yake uyo mukunthamangisa amene uje ni pang'ono wazatenga uje ni shuka koma Rosi wanisokotesati kwambiri tifanya kwa nenda warenga tapanganiza uje tumafaranga kodi mukukula bwana tukambirana kai izato nimapereka 200 in church nikupasa 200 in church mitoro toro mosi 200 in church mitoro ikakwa na masano nikupasa so 1000 in church apapo kakula saina kama nayo kakula sa mitoro manayi nikupasa mukuzoti kajaso kupanga bati tikale mutakupanga tazikira kai tikambirana koma kani ya Rosi kunena unena soona ndikuti amafika size oti wina sana mpase moni kuchita kuitana kutere kulunda dabati ya tutambire mbili sikumabwera atu kuti akasana yali kuti kubwera uyu akasana yali kuti nkani yake iweso kubwera so kufuza so akasanga ine nende olimbikira ine nende olimbikira kuti mbenda tete muzabulisa uje nuja mulibe zina zochita tu ndipanga iweso kolezali kuti makatutabe koma mesimanga chonchi iweyo ngatwandoza chonchi wandikonda koma no uzikala bure musimuno ukamafana ndine ukamaona sikuchitika inezo nikutandisa ukoza ukara nayo korosale wosa makurupirira mowa yayi koma sumuna muthu uzanditenga kuje kodi ni ku Burundi DRC Congo sabiro ababa popesa wanena choncho nakukonda kwambiri nakukurupirira tu uzibora bazomba kumatandisa tunchito tina nitina wamva ababa ukona hapo taimerira ona kufuna tuwa chofu imene iwaiona watona njera hili pasi yose hii nokufuna ikwere pamwamba pale umalize kumanga upome tuwoche iweyo nikupasa faranga hapa nikupasa faranga ino pesa hapa nikushoka hapo 2 minutes yomwe koma nikupesa so koma kare hapo sikira chani musikira shito wanga Rose ndo anisokondezera korosa uje ni iyo DRC yo ndije nditale inatalikana baki niko tare DRC niko kuna South Africa ikandulukira Tanzania ndi mapita huko koma isoso wasakure kuri koto kwambiri sunga kare iweyo kare pe apo na kuti ukwere pamwamba yapo malifa ya mange tsimenezi cha umange sema hitina ina tori pasi tuli kwesa pamwamba hapo ife kamozi pale yanga bwa ndeti yambe tu tirandire kai iyo tukupasa ni faranga tupita ukatenga faranga munyipa ndapita mukwire chito makuru viririka komoza kara kuti zamabosa ai muochali pandili ndi mtengo kunyumba hapo twanyamata Malawi basi kumako karira mowa basi iyo ukala Malawi momo ngapita nyamata za Malawi vanga litakwira ni chito yo pamene ko maza dipenda tunoka ife timabwera kwanu olo ine olo njire chidule yakutia takwira ni chito ba Malawi bali unaro na Malawi tini kutia si vanga ni pamene ko kupasa ni faranga yanu ngabula tuma yangu na vanga ni muri pesa pano sema bora kwa sababu sanoka tunaboza takwira ni chito. You have all your MASM information in one place. With the MASM mobile app, all MASM members register on the MASM mobile app. Download the app from Apple Store or Google Play Store. Install and open. Click register to register. Enter your membership number. The default membership number has 9 digits. If you don't succeed, try 11 digits. Choose your name, password, and OTP destination. Remember, when adding your mobile number, 265, not plus 265. You can also register with your email address easily and keep updated with your MASM account right in the palm of your hand. For more information, email infodesk@masm.mw or visit www.masm.mw. Kalia. Sakali. Saobe ya. Kali babele ba. Kali babele. Inudu mulindine. Musajide manta ya. Ngajide manta silende silende. Muone mene kulili kuno. Muone mene. Kuno kungafika muntu kabunta buye kuno? Ai. Ai. Munga mene ndi kwaonera nyama. Mubanda ndala.
angabwera kuno palibe ndeti makuuza imakuuzani awaiyayi ino kumaderera kuno kungoponda malokhala apa ndenda kwirako ndindawa makale apa ndenda ndiponso kodi akankachitete kafuna kusoko oya basi zabuno bwino ngasinde chikondi chimene kaena pasopala apa ndenda kwirako ndifuna munduuze mufuna mudye chani chimene mufuna inu munene musachite njengunje koma inu mungone chimene mufuna inu kudya basi ine sindinga njembele ndikufuna chipisi chipisi choka chipisi koda matinjani iya kuno ndi malo opatulika chips and chicken kama kaso chokumwa singati tukumizi kwina kuti iya makala iya chimwe ya mwadzuka bwana tazuka mazuka banje aitadzuka bwana atokoza takulandirani kuno kumala sonzirachi ziko kwambiri ziko mu ndi menu yathu ya menu ndithu anthu amapezera moza kudya zimene akuzifuna oye chabwino musataya nthawi nabwe ndidona anga ndidona anga timwe takulandirani takulandirani so madam ziko kwambiri ngatenge chips and chicken komanso drink yake pompa ni mbali mozi basi ndinamenya breakfast imene nabwera napanga kale wanifuna kuti nkazi nayeso wangozuka ngati jinga ndithu ndikudikirani pompano ndalama sinkhani yayi tosadandaula iya aisinkadandaula malo achandi muzingoona mene kuli kunoko sikuti kapena wanyamata ina chisanga kwanise kunoka ntolima kukufunika mabwana kodi ndiponso anyamata awo kuti ino upengenezo chibwenzi ungoyaluka ndiyo ntupanda ulemu ungoyaluka ife nakuzoti ife ndi anthu akhalidwe amati khalidwe ndi chuma sikuso nati chitira bwino tikugwira ntchito yabwino ndalama sinkhani chimafuna inuyo ine ndagwira chikwaya muzingonena basi silatu ipange zimenezo basi komabe ndiyandikire uku usumatalikira ndi dona yako iya pepa ndi mukapanga yonti ndalama zinga imene imakhala ndi 6.5 zochipa ndithu zakudya zake ndi nyengo imene devaluation imakalisira magazi osadandaula don't worry ine ndi pamene papasi zakudya ndi contract ili ndiyanga chilo ndikuya muzitengo musika mufuna ndiswe ndichita kusho muzitenga somwa changu pacha ino handwriting yama indedwe makuvuta ndenu mkuchiwa kale kuti handwriting yama indedwe makuvuta ndenu manduzira mafunira ni chiganyi amwene mavuto unakapita pagadaga pachopeza shopu imozi kukhala pamene pacha muzipemba mpaka tichitopemba bwana ndichikupemphani mokuba chonchi olo mungopeza tipeze munthu akokuphulisani maso ndi muzienda ndi mwana anacho tsatu anathama koma iwe anathama leo umapezeka kumalizira so kwambiri mugwera mchisima ndenkhani yake ndeyindiswe kumene kuchokera kachasu kumene kuchako kumayenda mphepete mwa ndikugwira ntchito ndiyeneka kulezera kotani kupepera basi iyi ndikayilandira ndikuti siku yona koma ndikalandira wiki yamawa ndipamene ndikulipireni ayi pang'ono poka pang'ono pachani chabwino ndiyesetsa ndonjezera simanyamula zitatu ninyamula 4 koma ndikukadula tikudula ninyamula 4 ukango imozi kungoduka ndikuti basi afumulani ndamapangani zinthu mwachangu chito tozikusowa ine ndingati contract wawa nyamata wawa maswera kuba taswera tasweka wawa mpaka ndimukudabwa bwanyi kodi anyamata nimafana ndifuse nawo chabwino pepani ndine sikuti ndiwakalembera iyayi kodi kwa mfumu ndikuti kwaja kwa mfumu bwanji zantukula pakhomo bwanji mene mwavalia zantukula sizikugwirizana muoneka mene ndemosunga mafailo mwina tikoza kulatira anyamata pepani ine ndikufunsa kuti kwa mfumu ndikuti mukufuna kwa mfumu basi okay mene mupange muyesese mukaenda chonchi mukhota mutere mupeza chimtengo cha mlambi chabwino mukachipeza chimenecho ziwani kuti masochera bwererani pang'ono
ndio muchiendelea mbali chonje. Ine zatu atipatsideni. Pepani? Atipasire mjani. Anyamata. Eta achukuli. Mukanga zama COVID nga. Ihai. Yesu Ana baka wada COVID. atipasire tujani. Yesu baka zama COVID. Ndikupanga zo ndikufanya ndikafike kwa mfumu. Mfumu ngokuma na ndia. Basi. Chabwino. Ndiende kwa? Mukaenda hapa. Mupeza chitengo cha mlamba. Chabwino. Chiduse ni chimene. Chabwino. Muyesese kuti mukapeze pena pache pali miseu itatu. Chabwino. Ziwani kuti mwasochera. Bwererani pang'ono. Basi ndakumva na Nyamata. Sima ndilole kwa mfumu nduku. Saka suwa mweko. Siningasochere. Koma Nyamata, Mungu eni chilo temandika. Basi. Ifeyo mukazamva kuti kwa Farao. Yathu ndimene. Akukula njwera bali. Akukula njwera zabono. Iyayi Anyamata, gwirani ntchito. Ine ndikaona mfumu. Chabwino. Ndithu. Maita kupisilira lula. Ayi tiona anipitani kwa mfumu. Tionana. Ine nimangona gana bweletsa bano. Chabwino. Ine nimona gani kuli bafa. Muni ndalama. Koma bisira kwake umene wopanda ndo. Ndama zuwa kuvala. Kuchena ukangati kwa Korinto. Mavalidwe amene ajawa tipati mavalidwe 2 verse 3. Yeti. Musaiwale ntchito. Mapiti zabe. Yes pangani. Tagurizana zoti sukulandira kumatipenya napo ta. Kumenyana kwaje. Sunday. Yes. Kodi nene nakupa kanikanyo kuti mukwire chito mamutenga so kutiko. Yani kukufuza kani nayo mutenga kuti. Wamuiwara. Kodi wamuiwara na mareza gorosa nene amene. Iwe nene nakuti. Boriore. Niduruzira njinga ya moza kare banja nikuchoka hapo kutamangira tare bake ya popo tukumana ni mujani wina wake. I said, ngazi kufuna kuti nikupata faranga yako iweyo uyasie kukira kanyo. Mwana nduteka sonje. Niwe kuti wewe yasie kukira kanyo, kari kufuna ule nikupata faranga. Yasie ni basi. Komanga ni wewe usumuuza achokepo huyu. Sitting down. Zisie ni basi. Nikuti. Zisie ni basi. Kupata faranga yako kama huyu yasie. Iweyo, iwe 1000. Mwazo kati faranga. 1000. Muuze achoke yapite kunyuma. Tasundani, tadusana. Iwe nakuzo sasa pezeke pamaro panga. Iwe. Sana. Kodi wewe sina ketani yabene. Iwe biza kaya kwa kakara kwa samapanga chipona baba chiro yako kwanja ise. Wewe mtumonyete. Oya. Bojora turuza njinga hapo ndio nikora nikupita ndio neno wewe. Bojore. Hapa saa kupita. Apita yabene yo. Akupita. Aise nikutumizira ka faranga kako kana saraka jeti. Ukire chiso bwana bwana. Wewe ndine nakuti tuzimvana. Komoza kala uzite ngaso tiwanzo tena taka. Ama tumene zote tomorrow itopusa. Unataka kutimrawe tumene tobora tumrawe iwe. Basi ndava. Kuna chito hapa nikutumizira. Nikukura baba nikukura njinga yanga ya moto baba nikufuna ndikwerere pena pake hapo. Oho. Kuna chito uzopa sasa. Kodi kuja ni kumene mati kutiala siko. Kunatalikana bwanje ndi Afrika huko. Tiku Afrika kokuro. Koma kuti kule faranga ya mbili tuma kumba timnyara ya tuma timnyara ya Koriti Diamond tuma kana nayo faranga mati uteke ukara nayo faranga. Diamond. Kuna chito. Uje. Tabwira kuna. Tabwira. Wapita mimi. Ndakuza nikuti Mungu usunta pang'ono, mwakuti tabwira. Ineso ndikuona faranga yako. Yeye akanipa faranga jandidula pakati, iwe sokhala ndi faranga. Mama ndi mujope. Ine suzuza anakugwesani muno anakakuphani tu sumeji. Kuti sumeji anakamba kuno. Tanyamula kani. Tangu tenda zitatu hizo. Basi hapo nani? Basi. Afumani basi. Musaji mapuma ati zauje zilizana. Komaso sizero soje. Kuti sunabwera kuno? Amatani. Yazosavuta sadanda uli. Kamesa ndi yendo ndi mwere. Iya. Imene tisizomwera iyi. Kuma muzama kumachira apachi. Siwe mungapange. Froko iyi mkono wa manzero. Sobono mpeni ndio makhala ko. Ningo yesa mwachisanso. Mwana menda pangira mu? Ndaona. Mfwali osajisa manyezo bakabwera anthu iya. Hayi. Choncheti? Nanga mundi ponjeti simene mundi ponjeti. Timapanga chonchi. Mwana menda pangira mu? Ndi apa ndikucheka ano. Mukuni yosavuta iya. Ndiye basi muzitenga ndikupande kumaji. Koma kuti mugwire ukuchoncho. Anthu azakuna ngati mbuli kapena munthu osaziwa. Yetu. Ndiye kumugwira uku. Sobono izizo izi. Sizo kumanga ndi mamwira mujaki. Uyu ndi sosula.
ama tomato sauce basa mangongamba chonchi basa pang'ono pye kutia chonchi nsuzi umene uli kati suzi ndiye namatani ngomba kwa basa osavuta iwe mukuzonguluma ulo ni mano basa paipa basa kufinya chonchi basa ndese zingatheke kuti ino yemu ndifinya yazotheka koma ndikhalike koma basi. kwangaka ilo tengani zijani koma zijani ndithu zosavuta iye ndithu zimafunika chonchi kuno ni malo opatulika anu nakuoneka ndithu osadandaula iyayi ino ndesi moja iya tiye ndija nalakampalo pale kuti nadya kale pochoka kunyumba mabele suli ndi ninjala tu tambiri twiti yani ko basi tiye ntije ino ngati munaona kuti maperewera simunakhuti munene ndalama ilipo ayi iya tisateyonse tisateyonse ndamayi bwana kunyumba sokumafuna ndalama ine pakutengeni kunoko anosima locheza nakuzani kale zakunyumbazo ndizina koma chifukwa tipange zakunoko muje munobwino tilipire tidye tizipita basi zakunyumbazo munduza kulibe chani kunyumbacho chafuna ndi chani nyamaso musijera nyamayi ndikudya ndithu papa zabwinobwino basi tathokoza tutakhuta kwambiri sadandaula iyayi takhuta bwana Yes sir. Ndabweresa bill ya. Oye kuli bamulema Ndithu ya ndipompo ndithu nangati chito kunena. unaoti adonangani sikuti pali nkhani iyayi osadandaula Ndipo wati milo inali abwino. iya ndiponso zabwinobwino Ayi kuno kumayo sense palibe amakhumudu ako. eti Wonse anabwera kuno chakudya chako namachamikira. chenjeje mutakutenga Zikomkwambira. nanonso muone kuti mpanga bwanji Zikomwambira. ndithu adonanga ndi amene wawa tizibwerabwera kunoko basi inosadandaula zakunyumbani zakonko basi ndiwo ziliko sokale pacha osadandaula kwani yabwino tikhoza kumauyamba tikhoza kuyamba chabwino ngati imwani malizani basi imwani ndi ndalama zimezi imwani nakwabiri basi amene opa naiwala foni ya ndithu maloja ndi amene wamukamba anthu amabwera malo ngati amene ndisiyane tedisiyepo lubotoli sitimasiya chochi amasiya chochi ziziye kumveka kapokoso pang'ono ukungosiyama kachetechete umakhala ngati mbuli lamatipunditsani Kama wasera bwino. pamatani we sukuziwa kationa ndani ukhanga tisukuziwa kani yakuretu kunena ntani sausani usatandaure kani ya sausani namupasakanye nukunena panopa wakwira pamwamba payovuni pamwamba apo pamene akuponya chero alipizi yakufuna kuti akale nikafaranga pang'ono namupasakale kafaranga pang'ono ine chimene nikufuna ndipanga kuti kolo upope sausande taona amavara tizovala take songambika alibe tufaranga amene kuti inayo talama munomo ndili nazo ukuziwa kale iweyo tili chose kodi wewe kuleza ndalama kwati wara ife aise wati wara ife kodi netu tinangovuta aise ndinatandaura kwambiri kukupeza pamene pajapo kuti sausande mamuna akagere sausande chimimba chimene chichacho iwe asakupweteka anakakusamirana yamene utatu bwa kutire kwa papa ndikufuna kuti weti penge panombo tukutenga na tukaja ndalama huko ku trading usawo pesa kali kose ya iweyo uziba kuti nene makukonda simene ndina mupanga ororozi usatandaure naye chili chose fandi koza kukupasira korosa raina ija ili kukupe ija ndilozira menoja kodi ndikuti inayo ndikupanga ndine faranga ndiwanga iweyo usatandaure takwira usatandaure faranga ndiwanga wa ine na baba nipita nawe kumaro yovuza kwambiri mara kumaziwa mara inayo mene anthu amakonda kuchezera mara imno mafikaru ndikuzipopa kore wazakara kuzipopa mtu mazipopa nimene ukuoneke iwe sausa ndama fara sapato kupasi pesa ni masuruba sitaire sakara nipachenga pesa
Ronjinga ile kwa kukupasa uzipangira kabanza uzikala ni faranga iwe. Wafa? Nanga yoncho njinga zanu zose zukanika kulipa. Akandaure chiko wenda kulusangana. Unikwirira bwana kuna mwaje kodi kati kule mwaje kodi. Ya kwirira ni mwamba kubwa mwaje kodi. Ndikoze mukure shino. Wata kandaura kantu. Uri ndine yo. Hello? Hello? Hello, Sauzat. Uli kuti? Ine ndili paganyu tu hapa. Ndi mapuma ka. Zomwe ndaona ine Mburundi watenga mkazi wako ujaru panjinga anapita kumusiwa. Chani? Ndani? Kuti? Ndikunena pano ndi pasewu palitu. Okuna pasizingatheka. Watengedwa ndi Mburundi apa atengana iweso ngopeza njinga uthamange. Mkazi wako wapita uku ndithu ndi Mburundi. Iya isi zingatheke iya. Ndikubwera. Sajedweso nyamuka ubwere mwachangu. Alowera kumusi uku ndi mkazi wako. Simunachokera pano. Life is an up and down journey where anything can happen at any time. But at any time, you have peace of mind with MAZIM. MAZIM offers all-inclusive affordable medical aid cover in various packages of schemes in line with your budget, with a promise to take care of you and your family in that time of dire need. From giving you access to medical services at hospitals locally and abroad, emergency evacuation, dentist, and optical care, all the way to funeral benefits. MAZIM is there holding your hand, keeping you covered. For details of the medical scheme you need, call 01-820-298, 01-820-543, 0888-707-100, fax 01-820-217, email infodesk@mazim.mw, or visit www.mazim.mw. MAZIM, your ultimate healthcare solution.